kekelengen Tuhan, sope langa sibagiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, malem ate kami. I bas wari si sendah enggo banci kami pulung i rumah kami sekalak-sekalak, lako erkebaktin, begiken KataNdu. E maka i bas wari si sendah, begiken kami ate kami KataNdu, Bapa. Pasu-pasu Tuhan kata si isehken kemahenNdu, si dem alu kekurangen, gelah enda banci tole nambahi kiniteken kami. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap begikenca. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto, erpengendes man baNdu, Tuhan. Amin. Bapa nande turang senina, i bas wari si sendah renungenta ibuat bas Kitab Roma 3 ayat 1 seh 8. Roma 3 ayat 1 seh 8, bagenda kata Dibata. Kalak Jahudi ras Undang-undang. Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken kalak si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken pe? Tentu mbue i bas kai pe perlebe. Sabap man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage adi lit ka piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang. Tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun aminna gia kerina manusia perguak. Bagi lit si tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe menang nge kam adi iaduken kalak kam." Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Uga ninta, salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Tentu lang, sabap adi la adil, la kin adil Dibata e, labo banci iadilina doni enda. Umpamakenlah, lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah kemulian Dibata, seh maka la ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa? Dage engkai maka la ibahan kalak si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli? Situhuna lit nge kalak si ncekuraki aku alu ngataken maka si enda me kuajarken. Kalak enda la banci la iukum bagi patutna." Mejuah-juah perpulungen Tuhan, temanta i bas wari si sendah, e me kap Dibata setia i bas padanNa. Dibata setia i bas padanNa. Malem kel ateta. Enda minggu si pelimaken kita enggo beribadah di rumah. La terjeng work from home, worship from home pe harus kena imbas rikutken situasinta perbahan virus corona enda. Teman-teman perpulungen Tuhan, ntah labo kam ngenca si turah penungkunen i bas ukurndu. Mehuli denga kin Dibata i bas keadaan kita menghadapi COVID-19 enda? Apakah Tuhan masih baik? Apakah Tuhan benar-benar baik ketika kita sama-sama berjuang menghadapi virus COVID-19? Ntah salit bas ukurta mikina, berkaca dari nas Alkitab yang lain. Ketika Yesus bersama dengan Petrus berlayar, ketika ada gelombang yang kuat menghantam, maka Yesus berkata dengan satu kata saja, "Diam!" Maka angin ribut itu pun diam. Ntah sa turah bas ukurta, kenapa Yesus tidak melakukan hal itu juga, ya? Ketika Yesus, mungkin saja kalau Yesus berkata, "Stop," maka corona juga akan stop. Tapi tuhu la terpahami cara Dibata erdahin i bas kegeluhenta. Melala cara si banci ilakokenNa, dan keterbatasan kita untuk memahami tentang cara kerja Tuhan. Dan kuakap labo lit hakta guna memahami cara kerja Tuhan. Karena ketika kita mampu memahami tentang cara kerja Tuhan, maka lebihen me enda kita asangken Dibata. Perpulungen Tuhan, minggu enda temanta e me kap Dibata setia i bas padanNa. Dibata setia i bas padanNa, kuakap sepakat kita, maka kata kuncina e me kap kata setia. Labo setia bagi kutata setiap tikungan ada, lang. Setia e cukup hanya sada, Dibata. Aminna pe melala manusia bage pe bangsa-bangsa ngelakoken perbahanen si salah, tapi Dibata tetap setia untuk nimai kehadirenta, untuk nimai kesadarenta, gelahna banci kita nadingken kerina perbahanenta si la mehuli. Pada posisinya, Dibata tetap setia. Pada posisinya, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita sekali pe, tapi yang tersering terjadi adalah kita yang terlalu sering meninggalkan Tuhan. Kesetiaan Dibata man manusia ituduhkenNa alu la mperdiateken kerina kesalahen si ilakoken manusia. Adi sempat kesetiaan Dibata e berdasarkan oleh kepatuhan manusia, enggo me dung. Labo banci sada pe kita banci ikut bas Kinirajan Dibata. Enggo me enda kita arah nduru, la banci kita diakui sebagai anak Tuhan. Tapi karena adanya kesetiaan Tuhan e me erbahanca maka kita banci tetap berada i bas keleng ate Dibata. Tapi yang harus dengan jelas sipelajari, bahwa ternyata dalam proses Dibata nuduhken kesetiaan e, beda-beda ka carana. Je kap teridah bahwa cara Tuhan bekerja tidak boleh kita batasi. La, tidak selamanya keleng ate Tuhan e diwujudkan dalam bentuk keramahan. Bahkan sering sekali keleng ate Tuhan e diwujudkan dalam kemarahan-Nya. Sehingga banci sipahami bahwa uga pe kegeluhenta, Tuhan tetap setia man kita manusia. Aku mencoba merumuskan dalam sebuah kata-kata bagenda nina. Ternyata di dalam Tuhan, berkat itu bisa menjadi kutuk, tapi di dalam Tuhan juga kutuk itu bisa menjadi berkat. Sehingga la banci sisibari cara Dibata erdahin. Ntabeh kuakap kegeluhenku e ateta. Ternyata di situ terletak kutuk Tuhan ndai. Mesera nari kuakap kegeluhenku e, rikutken kondisi si genduari e, uga pe mesera, ku ja pe lanai banci, ku Medan pe ate enggo tedah ateta kuta, la banci, mate pe kade-kadenta la banci sidahi. Jangan-jangan i je teridah kesetiaan Tuhan e. Dan saya percaya, la banci kita manusia terlalu cepat mengambil sebuah kesimpulan i bas kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, bapa nande turang senina, sehingga muncul min i bas kinitekenta si genduari. Walaupun menjadi sebuah kesaksian iman, aminna pe dalam kondisi si genduarina kita sedang kesusahan. Tapi Tuhan setia nampati kita i bas kegeluhenta. Engkai kin maka la banci pengadi Dibata Covid enda? Jangan salah. Ternyata banci saja. Arah e banci kita banyak belajar. Banyak kembali ke dasar kita, e me kap rumah tanggata masing-masing. E makana perlu kuakap kita belajar terkait Covid-19 enda ka pe. Belajar kita guna ngangkai cara Tuhan bekerja i bas kegeluhenta. Aku akan berikan sebuah video man banta. Banci siidah video enda, banci sipelajari video enda, janah sigejap-gejapken ternyata memang mbelin kepe keleng ate Dibata man banta. Cuba ras-ras siperdiateken. Uga pengejapenta kerna video si enggo ibagiken kami enda ndai. Tek aku melala poin si banci sidat ari. Contohna, kita banci menyimpulken bahwa ternyata pemeliharaan Dibata e jauh belinen asangken perbeben si nanami kita. Terkait COVID-19 enda pe banci kita ngerana. Banci siidah, banci sipergermetken. Kesaksianku, mari kita coba temukan kesetiaan Tuhan dalam kondisi keadaan si bagenda rupana. Tuhan tidak ada di balik COVID-19. Tuhan tidak ada di balik virus corona enda, tapi Tuhan ada di balik orang-orang yang berjuang di garda terakhir untuk mengobati para pasien COVID-19. Sekarang Tuhan ada di pihak tenaga dokter, sekarang Tuhan ada di pihak tenaga medis, Tuhan ada di pihak tenaga perawat, orang-orang yang bekerja di rumah sakit untuk mengobati pasien ODP ntah pe PDP COVID-19 enda. E maka Tuhan juga saat enda ada di pihak kepolisian, Tuhan ada di pihak tentera si menjamin dan memastikan keamanan i bas negaranta. Tuhan ada di balik seluruh jemaat-jemaat kita yang harus berjuang untuk mencukupkan kebutuhan rumah tanggana, perban e ngenca asamna ngelitken kebutuhan jabuna. E maka, labo salah sekali enda erdoa syafaat kita nandangi perpulungenta, perawat, bidan, dokter, polisi, tentera, kepada orang-orang yang sedang berjuang untuk mencukupkan kebutuhan pokokta. Dan Tuhan juga ada pada saat enda di antara orang-orang yang tidak bisa bekerja dari rumah karena tuntutan pekerjaanna. Contohna, orang-orang yang menyalurkan bahan-bahan pokok seperti gas, dan mereka memastikan itu ada semua pada saat ini i bas rumahta masing-masing. Tuhan ada bersama mereka saat enda. E makana sendah siaminken man banta kerina bahwa Tuhan saat enda berjuang bersama kita. God fights with us. Tuhan berjuang saat enda man banta ras kita genduari guna memastiken bahwa COVID-19 enda bakal banci bene bas doni enda. E maka genduari, i bas paksa COVID enda, kuajak kerina perpulungen, mari kita belajar i bas kondisinta genduarina. Kuakap labo salah, i bas genduarina perlu kita belajar dari siapa pun, i bas ise pe. Sebab kalak longor ngenca merhat teridah ia lalap pentar. Sigejapken kiniulin Dibata i bas kegeluhenta, sigejapken bahwa ada hal yang bisa silakoken, ada hal yang bisa kita pelajari i bas kondisi COVID-19 enda. Aku kerna kenca enggo lit COVID-19 enda, enggo kucubaken erlajar nuan-nuan. Puji Tuhan, dua wari si lewat enggo ka kuperani bayam. Enggo ka kuakap hebat bangku, enggo ka kuakap banci tangkuhken aku jadi sarjana pertanian. Bicara la min da lit korona enda, ntah labo min aku beluh nuan bayam pe. Enda enggo banci kupan bayam, hasil kerja tanganku sendiri. Dan enda sesuatu yang menarik sebenarnya. Dan banyak hal tek aku, mungkin saja kam Mamre perban diajak untuk work from home, bekerja dari rumah. E ka mungkin momenna kita nampati Morianta guna erdakan. Nuci piring, ngepel, labo salah e, labo salah. Labo salah sisampati Morianta bage. Bahkan e sada kehormaten kel e, nggit kita ngelakoken si bagenda rupana. Je kari maka sieteh uga kepe mberatna nuci piring e. Erdakan, bicara bekas tanggule Mamre e tantangna hasilna tasak telu. Ya, meseng, medekat, ntah gualah gia sada nari, tapi enda proses untuk engkelengi temanta, terkhusus Morianta. Labo man kebiaren kataken kalak perahu Toba, perahu kailah gia dijangta. Labo masalah, sipelajari saja i kerina. Mungkin saja aku rindu lit Mamrenta si banci erban pecal. Takaran kacang, takaran kacang panjang, takaran gula merah, takaran kencur. Perlu pelajari e. Adi enggo sempat gara-gara korona enda kita Mamre enggo banci jualan pecal, enggo banci kita lulusen S1 Tata Boga. Dah kam melala kal setuhuna pentingna, melala kal hal si pelajari rikutken arah COVID-19 enda. Makana teman-teman, sehat-sehat kita, sikurangi kekhawatirenta, sisampat-sampaten kita, sitoto-toton kita, i bas kita menghadapi keadaan si genduarina. Tuhan setia i bas padanNa. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Jesus, enggo ibagiken kami sada bagin i bas kataNdu, pasu-pasu Tuhan kata isehken kemahenNdu enda, gelahna banci kata enda turah ras erbuah i bas kegeluhen kami. Temani Tuhan dage kami, Bapa. I bas gelar Tuhan Jesus ilanjutken kami dage ibadah kami, Tuhan. Amin.